السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد Kama sallaita alai Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Saudaraku seiman dan kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Saat ini lagi tren lagu yang diiringi dengan musik yang dirilis dan juga dilakukan oleh artis yang dikatakan oleh sebagian orang adalah artis religi. Apakah seperti itu kita mencintai ibunda Aisyah radhiyallahu anha? Apakah seperti itu cara kita mengungkapkan rasa cinta kita, kecondongan kita kepada Aisyah? Jelas itu merupakan satu cara yang tidak ditunjukkan oleh syariat, tidak diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perlu diketahui kita tidak mengingkari Aisyah adalah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang paling dicintai oleh Rasulullah. Terbukti ketika Rasulullah SAW ditanya, Ayyun nasi ahabbu ilaika ya Rasulullah. Di antara sekian manusia yang paling kau cintai itu siapa wahai Rasulullah? Maka Rasulullah SAW menjawab Aisyah Wa minar rijal adapun dari laki-laki siapa wahai Rasulullah Abuha bapaknya Allahu Akbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan dia sebagai istri yang akhir dan terakhir beliau wafat di pangkuannya dan itu adalah kebanggaan Aisyah radhiyallahu anha Perlu diketahui bahawa Aisyah radhiyallahu anha dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah beberapa bulan. Ketika itu beliau umur enam tahun. Kemudian baru mulai berumah tangga Aisyah radhiyallahu an umur sembilan tahun. Kemudian ditinggal oleh Rasulullah wafat umur delapan belas tahun dan beliau akhirnya wafat umur 67 tahun tepatnya tahun 58 atau 59 Hijriah yang akhirnya disolati oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Pernikahan Aisyah dengan Rasulullah SAW bukan tanpa latar belakang. Bahkan Rasulullah SAW mendapatkan isyarat mimpi tiga malam berturut-turut di mana datang malaikat membawa sehelai sutra di dalamnya disuruh membuka ternyata di situ ada gambarnya Aisyah radhiyallahu anha makanya Aisyah sendiri mengatakan iyyakun min indillah fayumdi kalau itu memang datang dari Allah pasti terlaksana dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Hibban, "Ama tardaina an takuni zaujati fid dunya wal akhirah?" Apakah engkau tidak suka, tidak senang, tidak rida engkau menjadi istriku dunia dan akhirat? Allahu Akbar. Dan ini juga kita dapatkan pernyataan dari Ammar Ibn Yasir ketika Aisyah keluar pada waktu perang Jamal. Innaha la zawjatun nabiyyi fid dunya wal akhirah. Sesungguhnya dia adalah istri Rasulullah dunia akhirat. Wa innama ibtalakumullahu ta'ala biha Allah subhanahu wa ta'ala menguji kalian dengan beliau anittaba'uha aw ittaba'u nabiyakum apakah kamu mengikutinya atau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari hadis tersebut ada penegasan tegas eksplisit bahwa Aisyah adalah istri Rasulullah dunia akhirat Makanya ketika saat menjelang ajal, Abdullah ibnu Abbas minta izin untuk masuk hadir pada saat Aisyah radhiyallahu anha sedang nazak. maka diizinkan beliau mengatakan apa wahai ibunda Aisyah sesungguhnya cara pertemuanmu antara Rasulullah SAW orang yang kau paling cintai hanyalah keluarnya roh dari jasadmu dan sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keutamaan banyak sekali di antaranya pernah kau ingatkan kehilangan kalung yang hasil pinjaman dari Asma. Kemudian dicari oleh para sahabat pada saat itu mereka solat tidak menemukan air. Akhirnya solat tanpa wudhu. Dari sini kita bisa. Inna nasa qad sallu bi ghairi wudhu'in karena... Sebelum turun ayat tayamum bahkan dari asbabul wurud itu turunlah atau asbabun nuzul itu turunlah ayat-ayat yang kaitannya dengan tayamum dari sini juga bisa kita ambil kesimpulan bahawa orang itu bisa saja solat dalam keadaan tanpa dua suci tidak wuduk dan juga tidak tayamum dan ketika itu juga dikatakan oleh Rasulullah SAW bahawa solatnya sah dan tidak perlu mengulanginya. Kembali lagi kepada persoalan Aisyah. Aisyah adalah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah mendapatkan salam langsung dari Jibril alaihi salam disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, hada Jibril yuqri'uki salam Wahai Aisyah, Karena Rasulullah SAW memberikan panggilan kepada Aisyah cukup banyak, di antaranya adalah Aish, di antaranya adalah Umm Abdullah, Humaira dan juga panggilan-panggilan uh, lain yang semuanya adalah menunjukkan kehebatan, keutamaan dan juga kebaikan yang melimpah pada diri Aisyah radhiyallahu anha. Nah, kemudian Cibril pernah juga memberikan wahyu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu selimut bersama Aisyah. Makanya ketika saat ada sesuatu komen yang tidak bagus dari Ummu Salamah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Ummu Salamah, la tu'dini fi Aisyah." Wahai Ummu Salamah, jangan kau sakiti aku dengan mengganggu Aisyah. Wallahi demi Allah, tidak ada seorang dari istri-istriku yang satu selimut ketika itu turun wahyu Jibril menyampaikan kepada saya kecuali bersama Aisyah radhiyallahu anha. Dari sinilah seorang yang ingin mendapatkan kebaikan yang melimpah yang mendapatkan surga seperti yang didapatkan oleh Ummul Mukminin yaitu Aisyah hendaknya meniru perilaku mengambil kebaikan-kebaikan menjadikan beliau itu sebagai suri tauladan. Makanya Ummu Salamah ketika itu langsung mengatakan atubu ilallahi ta'ala min an adzaka ya Rasulullah. Saya bertaubat kepada Allah untuk tidak menyakitimu ya Rasulullah dengan mengganggu Aisyah Subhanallah, tidak ada satu perhatian, satu kecintaan, satu keinginan yang Rasulullah SAW hidup teduh, harmoni, tenang kecuali sama Aisyah. Makanya ketika saat menjelang meninggal dunia Rasulullah SAW menanyakan kiliran saya pada hari besok di, di mana ketika disebutkan Aisyah maka beliau tenang. Dan itulah yang dibanggakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Tidak ada satu, nab, satu orang di antara istri-istri saya yang pernah turun wahyu dalam satu selimut. Yang beliau ketika saat meninggal dunia berada di pangkuan saya, di dada saya bersandar dan pada saat itu ludah saya dengan ludah beliau mengumpul menjadi satu bagaimana ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naza sedang sakaratul uh, maut dan menjelang meninggal dunia pada saat sadar ada seorang yang membawa siwak kemudian dia melihat menatap tajam kemudian Aisyah radhiyallahu anha menawarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ternyata beliau mau siwak tersebut. Maka siwak tersebut dikunyah, dihaluskan dengan gigi, dengan uh, dibasahi dengan ludah Aisyah radhiyallahu anha, kemudian dipakai langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bahkan ibunda Aisyah radhiyallahu anha mengatakan tidak ada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenakan siwak terbaiknya kecuali pada waktu itu dan Aisyah juga pernah meruqiyah meruqiyah Rasulullah SAW pada saat Rasulullah SAW sudah tidak mampu membacakan muawidatain kemudian dibacakan di tangan Rasulullah SAW tabarrukan bihima mengambil barakah dari tangan mulia kedua tangan mulia Rasulullah SAW kemudian diusapkan dan kita juga tahu semua bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menikah wanita perawan kecuali Aisyah radhiyallahu anha. Hal itu bisa kita tilik dari hadis Rasulullah SAW di mana beliau pernah bertanya kepada Rasulullah, Wahai Rasulullah, mana yang kamu pilih seandainya engkau sekalang mengembala kambing di hutan di tempat padang rumput yang bekas pengembalaan orang lain dengan di sana ada rumput pepohonan yang tidak pernah digunakan orang untuk mengembala. Maka Rasulullah SAW mengatakan dengan tegas, jelas saya akan memilih tempat yang tidak pernah digunakan untuk mengembala di sana. Maksudnya di sana adalah Aisyah yang tidak pernah menjanda dan sebelumnya tidak pernah menikah bahkan dinikahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan perawan. Ini suatu kelebihan, satu kebaikan dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menegaskan kamula minar rijal katsir. Yang sempurna dari laki-laki itu banyak. Walam yakmul minan nisa illa Maryam binti Imran wa Asia Imratu Fir'aun. Tidak ada yang sempurna dari kalangan perempuan kecuali Maryam binti Imran dan Asia istri Fir'aun. Dan Rasulullah melanjutkan wa fadlu Aisyah 'ala nisa 'ala sa'iri nisa ka fadli ats-tsarith 'ala sa'iri ath-tu'am. Keutamaan Aisyah di atas seluruh wanita seperti keutamaan makanan atharid di atas makanan-makanan yang lainnya subhanallah suatu keutamaan yang sangat dahsyat Rasulullah hampir memban habis membandingkan kesempurnaan laki-laki dengan kesempurnaan perempuan kemudian setelah itu menyebutkan di antara sekian wanita yang terbaik adalah Aisyah bahkan keutamaan Aisyah di atas seluruh perempuan dan di sana juga termasuk perempuan adalah Asiyah, termasuk juga adalah uh, uh, apa namanya Maryam, termasuk juga Saro semuanya. Dan secara implisit pun adalah Khadijah bisa masuk. Meskipun Khadijah memiliki keutamaan sendiri di hadapan Rasulullah SAW. Seperti perumpamaan keutamaan makanan al tharij yaitu makanan yang istimewa, hidangan yang istimewa pada zamannya pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau adalah ummahatul min ummahatil mu'minin termasuk ibu, ibu so, orang-orang mukmin sebagaimana penegasan Allah di dalam surat Al-Ahzab annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa ummahatu wa azwajuhu ummahatuhum nabi itu lebih berhak kepada orang mukmin daripada diri mereka sendiri dan istri-istrinya adalah statusnya uh, ummahatul mukminin yaitu ibunda orang-orang mukmin makanya tidak boleh menikah menikahi apa istri-istri Rasulullah siapapun orangnya ya apapun tingkatannya karena mereka itu statusnya adalah ibu kita semuanya ya bahkan di hadapan Abu Bakar di hadapan Umar, di hadapan Utsman, di hadapan Ali, dia itu adalah ummahatul mukminin. Allahu akbar. Dari sini kita bisa tegaskan bahwa Aisyah merupakan satu sosok paripurna yang patut untuk kita jadikan sebagai teladan. Yang sangat sempurna untuk menjadi sosok visualis yang menghantarkan wanita-wanita pada setiap zaman untuk mencari ridho Allah, mengejar surga dan menjadi wanita yang menjaga diri dan kehormatan. Dengan demikian kaum muslimin terutama ummahat, terutama kaum muslimah, terutama kaum wanita yang ingin menjaga kesuciannya, merawat kehormatannya. menjadi wanita yang elok dan elegan, menjadi yang wanita yang hebat dunia akhirat, maka jadikanlah sosok ibunda Aisyah sebagai teladan dengan cara kita pelajari sirah beliau. Kita tiru perilaku beliau dan kita jadikan berbagai macam perilaku serta tindakan serta fatwanya dan ilmu-ilmunya yang disampaikan oleh Aisyah ini sebagai Uh, pijakan hidup kita bukan kita sibuk dengan mendengarkan lagu-lagu tentang Siti Aisyah. Bukan sekarang ini kita hanyutkan perasaan kita yang kosong, yang menghayal, bahwa di sana ada sosok mulia yang hanya di dalam bayangan kita yang indah di dalam lagu-lagu, bukan indah di dalam perilaku. Ada seorang wanita yang sempurna hanya di dalam. lirik-lirik lagu hanya ada di dalam nyanyian-nyanyian kosong penuh dengan kepalsuan tidak ada di dalam tindakan dan perilaku keseharian kita itu sama aja menghinakan menjatuhkan pribadi dan sosok mulia istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demikian yang bisa saya sampaikan aku lu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa astaghfirullah al adim innallahu wal ghafurur rahim والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته